tangan. Saja. Waduh, cuma-cuman. Tuh, ini sumber gede. Om Swastiastu ya, selamat sore pemirsa penonton di rumah semua ya. Nah, kita akan review kembali ya. Nah, kita berada di Pura Dalem Baleran. Ini anak Katuran lagi musik ya. Rencana jadi itu susunan dalam Baleran jadi Pura Baleran Pura kami lagi masih isu iki sampean lanang sampean iki sane kaya isu-isu kayak lanang sampean iki sebeton dia sampean lanang nih sane kaya musuh-isu lanang sami nih. Selesai untuk sisungnya ya. masyarakat dari banyak kabupaten Katuran bersemayam bersama ya.
ini bawa ini bagaimana bagaimana gitu. Semir lagi, ini semir. Ini semir baru sampo semir. Satu. Keren. Benar benar. Oh, nak foto rakan. Oh, ini terkenal gitu. Pak. Ya itu menang. Apa dah? Ini udah bulan lah. Tapi, iya. Seperti sebulan lah, nama kecil. Balon. Kan goyang lari batu tepat sama
Kadang protes tinjang saja doang. Kawan gitu. Ces udah hilang. Saya pada mengingat lagi mau ada hilang. Oke teman-teman ya, ini kita lanjut lagi ya. Nah ini ide susunan ring dalam Dlodan ya. Jadi lungo ya gitu.
persiapan untuk mati ya. Ini dulu memang biar teman tahu ya. Dari Dlodan Sami ya, beli itu dari dalam Dlodan.